Benvenuto in ING Direct. Papà, esco con uno stasera. Ma veramente? Papi, mi presti la macchina? Sì. Amore, montiamo le tende? Sì, sì. Ma proprio adesso. Meno male che io ti do solidità e ti chiedo zero. Meno male. 35 milioni di clienti in 40 paesi hanno scelto la solidità del gruppo ING. Apri conto corrente arancio, da sempre a zero canone. Yeah, ma non ti può lamentare, cioè, chiudi, cioè, ma solo io mi chiudo in bagno quando mi faccio la doccia, cioè, cioè tu ti fai la vasca, no? Poi viene il ca a te disturbare praticamente. E poi sta chi che ti parla dentro tablet, meno male che io non ti chiedo niente. Cioè, chi qua poi ti sta pure spiando, ma chiuditi in bagno. Cioè, se non vuoi essere disturbato mentre ti fai la vasca, chiuditi in bagno, poi ti fai guardare pure a chi che sta in tablet. Ma non ti capisco, ma poi dici io non ti chiedo niente, ma tu che puoi, cioè, che fai? Mi stai guardando mentre mi faccio la vasca? Cioè,